mar thora éile bhón bobbal a bunaíodh Gaelscoil Cois Feabhail in hallan na Haglaise Presbytérí I mbun an phobail a gunda dhúnanáil ceithre bliana ó shin. Tá beirt bhúntóirí ag obair le trochadó dalta an scoil atá inis lonnaithe thaobh chumann luachlascoil I mbun an phobail. Tá aitheantas sealadach feite ag an scoil ón Rhein idir chis. Dúirt siad go raibh siad ag dainú go raibh an aitheantas sealadach a gcuin agus ní raibh siad chuna a buint nó aon rud mar sin agus de réir mar hain siad ag an ná nuair hain tú sús timpeall chuig a hains daltaí nó mar sin bíon aitheantas bún agus sin an slí Harlín siad chuint tú strac de cultúramí agus feiceann siad agus tásúla go méid an táling. Cé nach bhfuil Ghaeilge ag formhór na dismathirí dear loch na bhunscoile go bhfuil sim á múscailt sa teanga sa cheantar. Tá sí soilear ón níoscoil agus na hebhre tar teartaiste chuine sa Gaelscoil go bhfuil siad í sa cheantar seo agus go bhfuil fun mór agus spéis mór a daoine an Ghaeilge agus an cultúr Gaeilge. Os rud é go bhfuil idir chatlaí agus frudastúnaí ina gcónaí an mbun an phobail, tá nás cothaithe i Gaelscoil Cois Feabhail le bhunscoil Eaglas na hÉireann ar Amáile. Dear an dá scoil go bhfuil an comhbrú atrú a dulchan sochar don na daltaí. Moire kilóir an nuacht TG ceathair chun de dhúnanáil.